Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík januwari 2025, Wari News TV torfóttun añí Hecem Rahman. Hóboror surhí: Rohingyar átiyar dóijjé dháikollói sual juab ARSA, RSO, ARA. Rohingya kemot human trafficking, fuain kidnap gorá aij foijjonto zari. Rohingya koum ókkolottún húciyar on becá-becí zoruri. Hóboror kúlasa. Rohingya Solidarity Organization, RSO, Rohingya Salvation Army, ARSA, Arakan Rohingya Army, ARA, e tinuwa gurúfor kessú siniyar maincólloi hotá hoó giyé. Ze hotágin niki fura Rohingya koumor muúntu tuli dóra zaibou. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji brother, onoré becá-becí cúkuriya, hás gorí Wari News TV mazé interview dibolla razi óiye de híyanolla bóli. Añí onottú kissú information zainto saiyum de, one uggúa ARA, Arakan Rohingya Armyr uggúa senior member hísafe ham goró, onottún becá-becí ARA babote malumat asé. Añí onottún eddúr yián zanibálla saidde honnán bóli hoilé, Arakan Rohingya Army íba ehón hoddúr mozbutot foóñiccé, ar íba Bormár mazé góliyoré ehón Mog bagillói fight gorénne, yiáno añí onottú zanibálla saiyum. One ekkána aiccó fura koumoré bála gorí buzá dilé becá-becí bála óibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Jazakumullah khair, Allah hefazot goró tuáñr bái tuáñre. Beci cúndor ze sual gorí aiccó. Tai Arakan Rohingya Army zennú asé, ARA. Tai ibá alhamdulillah añárar nozdikor mazé no accíl. Eddúr age zai faribó de non, añárar nozdikor baáre giyói. Añárar báfa sintar baáre over óiye, alhamdulillah, zeddúr ehón, zeddúr zaga foijjonto foóñiccé eriya. Toi already 2025 salor mazé oto aijja hono hofan 20 tarík, 20 taríkor bútore tinnúa sairgúa already fight soli giyói ARA r torfóttu. E January mazé eriya 2025 or mazé. Toi alhamdulillah, in hono honikkare ARA hono social media mazé no tuler, na koumoré daháibolla gorer. Just koumor hók keéngorí loi fariyum, híyanor monzilor moksutor mazé asé de, híyanor báfa sintat asé de. Alhamdulillah, koumottú hono aijja 500 tiañ tuliyóre nizor koumolla ham gorédde héçe bútottu no. Toi yián to hás gorí onora beggúnottú zana asé de hotá. Toi arekkán hotá óilde mor bái, Arakan Rohingya Army hoó de ibáye hono halotor mazé koumoré dúkaiyó no dibó, yiáno onora monor mazé no ainno, dilor mazé no ainno. Zetodin foijjonto niki koumor hók loi no fare, etodin foijjonto hár surotor mazé Mog Bormar loiyóre lorai gorát táibo, yián onora dilor mazé rakí faribá. Toi koumoré fidhiyó no zaibo, yián to koum loiyóre wada, Allar loi wada goijjé, yá bade koum loiyóre wada goijjé, añárar amire muhtarame. Toi yián onora beggúne zano de hotá. Toi ei sekka mor bái, incállah dekíba samne hondilla hondilla ókkol óiye de. Ar ehóno añárar Arakan Rohingya Army zennú asé, ibá ehóno social media mazé na honokkán no tule, na honokkán no dahá. Koumoré daháibolla gorédde no, siríf Allaré razi goríbolla gorédde. Jinis yián onora beggúne zano de hotá. Acá gorí buzí faijjó mor bái. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára RSO r mujahéd báiyain, Rohingya báiyaindóre hoó zadde, onora hár ek thaimor modé añárálla dua goríba. Arakan Army zibá asé, ibáre añára RSO r mujahédor torfóttun hono hálotor modé sári diya no zaibó. Yar age no diyum, samne no diyum, incállah. Onorár hañsé ekkán duar aros tákibo de, hár ek thaimor modé onora añárálla dua goríban. Zeéne ducmon iínoré añárar zobinottún lari di fari. Añárar zobinor modé age zendilla gorí accílam, endilla gorí táki fari. Onora hár ek thaimor modé añárálla dua goríban, incállah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji brother, onoré beca beci cúkuriya, World News TV mazé interview dibolla razi óiye de híyanolla buli. Añí onottú kissú question gorí de, one uggúa Arakan Rohingya Salvation Armyr senior member hísafe ham goró, onottú bout ARSA r malumot ókkol asé de híyan añára bekkúne zani. Onottú yián zanibolla saidde, Arakan Rohingya Salvation Army hoddúr mozbutot foóñiccé. Añára toó bout video post or mazé ARSA ye Arakan Army loiyóre beca beci larái ókkol gorédde yiáno dekír. Añí aró onottú yián zainto saidde, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ye moómor planning ar moóntun hon system loi zalem terrorist ókkol loi lori zaibo hoódde hínor babote one ekkána fura koumoré beca beci buzá dile bála óibo. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí hotá fusár goijjí de yián añí zanai dito sair. Ehón Arakan Rohingya Salvation Army ehón beca beci ham gorédde dahá zar. Muúntu héndilla Mog bagir loiyóre target gorédde yián dahá zar. Ehón sairó group miliyóre, ARSA r loge sairó group miliyóre Bormar mazé ham gorí de yián añí sai. Yiántun beca beci Rohingya refugee camp or mazé fuain kidnap gorá, human trafficking beca beci zari asé. Aij foijjonto hókumote karwai gorí baade kidnap goráiya ókkol, human trafficking goráiya ókkol stop no goré ítarar ham harbaroré. Híyanolla buli Rohingya koumottún beca beci huciyaror sáte camp or mazé sola fira gorán beca beci zorurot óiye. Yiántun hoddin age héndilla gura fuaindóre meçi bútore golai bafmattún thiañ foicá usúl goijjé de yó asé kidnap goráiya ókkole. Héndilla kidnap goráiya ókkolóre honó hálotor mazé Rohingya koumottún sán no diye kidnap goráiya ókkolóre sinno gorí dóri hókumotor átor mazé tulí don beca beci zorurot. Human trafficking ar kidnapping ókkol camp or mazé aij foijjonto zari asé de híyanolla buli fura Rohingya koum bekkúnottún huciyaror sáte sola fira gorán beca beci zorurot buli Rohingyar bafaiya ókkole sinta gorér. Endilla gorí, endilla ódor baára kidnapping, trafficking ókkol solat tákile Rohingya koumor beca beci hóti óibo de yiáno dahá zar. Camp or mazé honíkkottún ham solba nái, kidnap gorí fua uggúattún thiañ dabi goillé Rohingya koum ókkolottún eçé honó business, honó thiañ foicá hamaibár rasta nái de héçe bútore Rohingya koumoré toziya dedde óile yián ekkán beca beci zulum fura Rohingya koumolla. Híyanolla buli fuain cúaindóre góror mazé hefazot gorí rakónnan beca beci zorurot buli Rohingyar sinta goráiya ókkole hoóat asé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.